Okay, Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji laga video bishi interesting aro bishi important video ase. Etu ki ase koile bishi deri pra question hudi kena ase moi ke. Hoile bi etu laga answer tu koile aji derabole kosis kuribo. Aro bishi deri hoi jaise, etu karne maaf bi mangi ase. Etu question tu koile bishi important ase. To ami khan bishi time na phelai kena etu question tu moi apna khan ke bishi ase hoile pasta loi kena aji tu etu laga opor te kobo. Apna khan bi etu laga question opor te answer ase koile tu comment section te apna khan bi khushi pra likhi kena patabo pare koina etu bi koi ase. Chalo, ekta eneka ase question tu, bishi time waste nakurina moikhan jai jabo. Hindu manu ke Christian manu marriage kura tu thik hoi na nohoi, etu video ekbar banabo paribo, eneka question bhal ekta hudi kena ase. Etu bishi important ase ajikali laga generation laga samay te, kile koile sob bishi mix ami khan boi jai ase, etu karne kunba toh confusion te thakibo. Etu karne etu la opor te aro moi kowa tu thik ase eneka nohoi, hoile bi Bible la ekta apna ke kobole mon jai ase. 2 Corinthians chapter 6 verse 14 following tate puribi, tate ki likhina ase apna etu puribole pare. Aro tate likha tu moi briefly ekbar koi dibo. Light aro andhera, darkness tu koile milibole napare de. Etu nishina ami khan Isor logote worship kura, ami khan laga worship alag ase, aro Hindu khan laga worship alag ase, kotha kotha Muslim khan laga alag ase. Ami khan dhorom alag alag jaga para alag alag thaki ase. To moi kobole mon jai toh tate ami khan dhorom duita toh koile family te thakile dukh bi bishi dukh pabo. Hindu khan hobi, Muslim khan hoile bi, Christian khan hoile bi na, kuntu wala manibo. Etu karne bishi dikdar hobo niki, moi bi eneka bhabna kura ase. Aro etu nishina Bible te bi partnership bana toh koile eki hobo lage, eneka laga yate dikhi pai ase. Nijor para etu toh bhal para study kuri sabi koina etu koi di ase. Aro secondly, second question tu eneka ase ki, hello bro. Acha, moi bishi puri nathakibo hoile bi, prayer center laga director khan aro Isor kam kura khan toh bishi kara hobo lage na namrota hobo lage, etu laga topic bi ekbar koi dibi na de bro, please, thank you. To etu laga question ami khan huni pai ase. Prayer center te thakia khan kotha mane director eneka nohole counselor khan nohole Isor kam kura khan alag alag thake church te bi, etu khan karne hutia laga ase. To bishi bhal question ase. Moi etu laga opor te etu bi Bible verse ekta eneka di ase. Titus chapter 1 verse 7 following. Tate church leaders khan karne koa laga ekta apna khan bi dikhi pai ase. Tate koa toh koile leaders ekta mane church laga Isor kam kuribole chunia toh koile mane Isor laga kam in charge dia laga ase koi ase. Etu karne tate kam kura manu toh koile galti nathakibo lage, aro gussa nohobo lage, aro phat mane ini chakra khan nolaga manu ekta hobo lage, aro poisa khan ke bhal pa laga nohobo lage na. Eneka khan sob likhina ase, aro modu khan nohole nisa pani khai kena thaka la manu nohobo lage na koi ase. Etu karne tate para jani jabo ki Isor kam kura manu ekta toh kiman bi humble hobo lage na, kiman bi namro hobo lage, aro kiman bi bhal kotha kobo lage, aro tate sob puri na saishe koile toh manu ke hikabole paribo lage, aro manu ke bujai dibole paribo lage, aro manu ke correction kuribole paribo lage, aro manu ke sida kuribole paribo lage. Eneka laga khan bishi likhina ase etu karne. Aro Jesus para bi tai laga example dekhai dishe ki tai laga disciple khan laga theng tak bi tholai di kena tai dekhai dishe ki Isor kam kura toh koile mane manu laga opor te raj kuribo nohoi, hoile bi manu laga niche te jai kena manu ke uthai dibo karne, manu ke serve kuribo nimite na. Kotha kotha moikhan hotel te, restaurant te ja time te moikhan order kure, etu time te manu khan toh apuni ki order di etu lui kena aha nishina, church leaders ekta prayer home te thaka khan hobi, etu leaders khan toh koile manu ke serve kuribo nimite eneka kura laga ase koina etu koi di ase. Aro thirdly, aro bi bishi bhal question ekta ase. I request, apuni ekta kotha kobola mon ase. Oh, phone te Bible pura toh thik hoi na nohoi? Acha, etu moi bishi napuri thakibo, apuna dikhi ase, etu bi bhal question ase. Hoile bi etu laga opor te toh bishi matha gorobole nai. Isor laga kotha koishe koile mane, muk para koa laga hobi, kiba screen te likha laga hobi, nohole paper te likha laga hoile bi, Isor laga kotha toh koile Isor laga kotha ase. Etu karne phone te purile bi, phone te saile bi, tate eku galti nai. Etu karne Isor para moikhan ke gyan di kena ase. Etu karne etu gyan para ami khan mobile bi ki laga system te cholai ase, etu bishi moikhan bhabna kurina cholabo lage. Bhal rasta te cholaile tate blessing ase. Etu karne Bible phone te puri ase, moi hisab te toh galti nai bhabi ase de. Etu karne apuna khan opor te etu bi koi di ase ki phone te, ajikali toh laptop para nohole tablet khan ki ki te eneka kurina preaching kura khan eneka bishi kore. Etu mane Moi kobole mon jai tu Isor laga kotha tu hoile pathor te likhile bi, kot te likhile bi, Isor laga kotha tu Isor laga kotha hi ase. Etu karne apuni kot te saile bi bhal line te phone bi, phone para saile bi apuni bhal line te use kurise koile tu bishi blessing ase, aro moi hisab te eku galti nai koina etu bi koi di ase. And then etia aro bi ekta question aro bi ase, Nagaland te dhorom kiman ase? Moi hisab te dhorom kiman ase? Ekbar nohoile etu video banabo paribo. Etu bi ekta question ase, dhorom kiman ase? Moi hisab te tai huta laga tu hoile eki hoi na nohoi ena koi ase. To etu mane tai hutia to moi laga bhabna te, moi laga understanding te, tai to asol dhorom nohoi kena denomination huti ase ni bhabi ase. Kile hoile Christian hoile bi Catholic thake, Revival thake, Pentecost thake, Baptist thake, Revival thake, ena khan thaki ase. To etu denomination ase. Hoile bi ami khan sob to hoile Christian hi ase. Under Christian lagai ase. Etu karne apuna khan opor te etu koi di ase. Hoile Bible te koa tu hoile kun manu para Jisu logote worship kurina Jisu ke biswas kore, etu manu bachibo eneka koi kena ase. Etu karne ami khan alag alag denomination hoile bi hoile Christian ekta hi ase. Aro dhorom koise koile mane toh Hindu, Muslim na religious alag alag thake, etu khan toh hoile bishi ase, etu toh alag alag ase. Tahan toh ekdam Isor bi alag, mania niyom khan alag alag ase. Hoile bi ami khan Christian hoile toh under Christian khan laga toh hoile ami khan sob toh religious koile toh moikhan Christianity etu hi ase, ekta hi ase koina etu bi koi di ase. Aro etia lastly, bishi bhal question ekta ase. Etu ki ase koile toh, brother, mota khan bi, maiki khan bi, boyfriend, girlfriend, duita, tinta rakha toh thik ase na nai? Ekbar koi dibi na. Etu bi ajikali khan laga manu khan nimite bishi important ase. Karne apuni laga tinjun, mota ekta para tinta rakhile toh galti ase na thik nai, etu bi ni moikhan nijor para buji jabi. Aro maiki manu para bi mota tinta rakhishe koile etu toh bhal na biya ase, etu bi bhabi sabi. Etu khan ke koi, e phaltu khan na, etu karne etu khan toh thik nai. Aro moi kobole mon ja toh friend bana bi alag alag type ase. Bible te friend banabole eku tate pap nai. Hoile bi friend bi kineka la type te banai ase, etu bishi important ase. Friend banai kena, boyfriend, girlfriend banai kena, Isor laga icha te thaki ase, aro Isor laga khushi para thaki ase, koishe koile toh etu blessing ase. Hoile bi girlfriend ekta rakhile bi, boyfriend ekta rakhile bi, ete Bible la icha te nohoi kena thakishe koile etu pap ase. Kile koile 1 Corinthians chapter 6 verse 18 to 20 tate saishe koile toh sexual khan, mane gao mangso laga icha, letra kam, biya kam kurina thakishe koile toh boyfriend ekta rakhile bi, girlfriend ekta rakhile bi, etu sob toh hoile pap ase. Hoile bi girlfriend rakhile bi, boyfriend rakhile bi, khushi para Isor laga icha te, Isor laga kam te mili kena, prarthana kuri kena, nohole Bible puri kena, gana kuri kena, eneka khushi para Isor laga icha te thakishe koile toh blessing ase koina etu koi di ase. Hoile bi ekjon manu para tinta rakhe, duita rakha toh hoile moi hisab te bi thik nai koina etu koi di ase. So question khan toh bishi ase, etu karne etu khan question khan sob bi anibole try kuribo. Etu karne aji laga question opor te apuna khan kunba hosa laga answer paishe koile apuna khan bi koi dibi. Hoile moi laga best, moi laga bhal ki ase etu moi koi dishe, etu koi di ase. So thank you, God bless you. Notun video te log kuribo.